តើយកប្រពុតបដិមាមកដាក់ក្នុងបន្ទប់មនុស្សស្រីបានដែរឬទេពាក្យដូចជាគ្មានណាថាបានឬក៏អត់ផងព្រោះអីព្រោះសម័យប្រពុតអត់មានរូបផងសម័យប្រពុតអត់មានរូបប្រពុតអត់មានរូបគំនូអត់មានអីទាំងអស់ប្រពុតមានតែមួយគត់ដល់ប្រពុតប្រែនៅពេលទៅប្រហែលរយឆ្នាំហើយបានមានហើយដល់មានអញ្ចឹងមានម៉ែពីណាមកកំណត់ថាដាក់ឯណាបានដាក់ឯណាមិនបានសំខាន់យើងគោរពអត់ដាក់ហើយគោរពអត់ บ่ดักมันก็รูปบักดักจำลายเมียปานนั้นให้สู้ดักไอ้หน้าดักเด้อยอมเอาให้นะนั่นไงปานนั้นสู้ไหมสู้ท่าได้สดับประสงค์ให้ได้สดับมันบ้านเลยคือสู้มุ่นสู้ไอ้รอนั่นไง nơi lơ chật bao dương khả nạp bê sạp nâng bà dương phuông chật đôi là ó đôi miên bà put bà thô bà xong chìa ở rộm tức bằng ôn chật tức có ai miên sả mạ thị chật bê sạp nâng tức vì mơ ta chật đấy vì ọt miên nó lơ lô sốt nâng tiệt vô lô có một miên sốt bà chô bôn ở dương này xâm khăn ta tức bê nâng dương miên dịch đây của rộp ọt miên xâm lên thô chìa ở rộm nâng mà dương chìa đạc là đài ọt vâng khả nạ nâng tu bây chìa thla bà ná ca sẽ đáp lưu xâm lên, đòi ca sẽ đáp thua nâng có chìa bôn của xót bà nạ bôn nâng hay thả bôn bà chá bánh nhá, phù vị ọt dôl bôn chất nâng là ọt, bà chất là ọt với chìa bôn này bôn đó ọt dôl hay thả bôn bà chá bánh nhá, ta bà nâng hồi tục bạp ấy cũng bạp ấy thế bôn là dương mau vắt dương mên đạp bà nâng dương mên một đo lần côi ta sẽ đáp chân ná dương thương ni thương nô dương chui ni chui nô rùi bì nâng ta nâng dương ta tam bà bê nê chân ta rùi bì nâng dương son ta nê xa kì cha ta bởi vì mình mên ta mà mục nâng dù lấy đôi nhạc là chân ta màu vọt ọt ý ọt nâng viên viên đôi chùm mên dùm nua thấu xua phóng dương dô bì bà giói bên thật tư màu bàn bà giói ấy nhưng màu xoá lạc nha thôi cái ca nghe mà chân nuôn chui nha nâng sơ ta bà giói đi chân bàn bì ca chụp chùm nâng anh phó เรื่องปัญญเจปริสาวกะเจรานุ้งโยตือสำแดงก็มนุษย์ประบาดตะตูลโยเบอร์การนายยังประโยชน์มันเอาไอ้ละหลอนปีจมรื้อในเปียบอกว่าอังอัตมาเจสูตรปัญญเจนั่งตามดีจังสดาไปโดบอยยากะกับออยงวยเด็ก ปัญญเจกปริโสกหิราทนังปนปนังทำให้ฉันดังกหิราเดสุขปัญญาสุจโย thử tạm đi bọn nhanh chế bó rì sáu kà dạ ra thê năng bọn nạ bọn năng tạm hệ chàng tiếng kà dạ ra thác sức khó bọn nhạc sâu ôi chì dào bà bà rô gọp bầy thuộc bốn trâu thuộc bốn rươi rươi đó rươi đấy gọt bà kà bánh hà rươi ở mách á tư tâm mà đón o lùi ta hỏi tư hòa là ngấy con nè anh đôi gọt vô thá xâm đau tay từ lỡ cả bò để chạy tiên tay mùi mục. Bọn tay bọn đẹp bọn xâm đau cứ cá chùm rẻ chất ôi xa chia bà chăm chìa nếch rõ tháng ngày. Nếu việc đô chìa dương thay ra xa sau cập hiệp bò dương chân. Cá thay ra xa sau cập hiệp lời cài rồi bò dương trâu tay thay ra xa chìa nếch mình mên thay ra xa tập bệt nè. Mên ấy. Chìa cá bứt nè. Dương miên bà nhà hà, dương thở tục bệt.
ប៉ុន្តែសុខភាពរបស់យើងមិនមែនត្រូវថែរក្សាតែពេលចូលពេទ្យទេដូចគ្នាផ្លូវចិត្តរបស់យើងមិនមែនថែរក្សាតែពេលមកវត្តទេគឺជានិច្ចជាកាលនៅពេលស្ដាប់ឮនៅពេលមើលឃើញវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការបដិបត្តិទៀតគឺចិត្តរបស់យើងវានៅក្នុងកម្ដៅក្ដៅអីក្ដៅថ្ងៃមធ្យមឯងកម្ដៅមែនទែនរបស់ផ្លូវចិត្តគឺរាគៈគិភ្លើងគឺរាគៈទោសៈគិភ្លើងគឺទោសៈមោហៈគិភ្លើងគឺមោ របស់នឹងចូលមកពេលណាចិត្តក្តៅពេលនោះអញ្ចឹងបុណ្យនឹងវាមានតួនាទីទៅកម្ចាត់អាធូននឹងដល់ពេលដែលកម្ចាត់ធូននឹងបានវាសេចក្តីសុខនឹងវាកើតពេលនឹងដែលព្រះអង្គថាសុខខពញ្ញសៈឧច្ចយោពីព្រោះបុណ្យវានាំមកនូវសេចក្តីសុខសុខពិសេសនឹងគឺនិរាមិសសុខនេះឬក៏ចេតសិកៈសុខគឺសុខផ្លូវចិត្តនឹងឯង ប៉ុន្តែតែកាលណាយើងយកបុណ្យយើងយកទៅរូបភាពដល់យករូបភាពយើងអត់យល់អត្ថន័យនៃពាក្យថាបុណ្យហ្នឹងដល់តែមនុស្សមានចិត្តបុណ្យពិតប្រាកដទៅនៅទីណាក៏សោកដែរញាតិញោមវាឈប់ទៅដូចអ្នកខ្លះខណៈចរាចរស្ទះបន្តិចថាវាតឹងចិត្តខឹងមួម៉ៅទៅដល់ផ្ទះឆ្លោះមួយប្តីប្រពន្ធទៀតហ្នឹងមកពីអីមិនយល់និយមន័យថាសម្អាតចិត្តហ្នឹងយ៉ាងម៉េចដូចបងម្នាក់នៅអាមេរិកកាំងអញ្ចឹងគាត់ថាពីមុនអូយ ចេញអាម៉ោងល្ងាចហ្នឹងវាស្ទះចរាចរណ៍ដល់ស្ទះចរាចរណ៍វាធុញជាមួយនឹងការងារនោះហត់ផងមកស្ទះចរាចរណ៍ទៀតទៅដល់ផ្ទះប្រពន្ធញ៉ែញ៉ៃទៀតថាឆ្លោះថាគ្នាដល់ទៅពេលគាត់ស្ដាប់ធัวទៅគាត់បានឌីសអាត្មាទៅគាត់ចាក់ស្ដាប់ទៅគាត់មានឌីសពីប្រភេទជាប់ឡានជាប់ទៅបើជាប់ឡានយូរគាត់ចាក់ឌីសអាវិធម្មគាត់សរសេរបដើទៅហើយវាមិនជាប់ឡានទេគាត់ចាក់ឌីសសំដែងតាមបុណ្យធម្មតាទៅ គាត់ថាចិត្តវាខុសមុនតែឡាននៅស្ទះដដែលມັນបានទៅដូរឡានມັນឲ្យស្ទះទេប៉ុន្តែដូរវិធីគិតនៅពេលហ្នឹងចិត្តស្អាតទេគ្នាពួកចិត្តបញ្ជូនទៅកាន់អារម្មណ៍មួយទៀតមានឯកាងារមានប្រយោជន៍គាត់ស្ដាប់ធัวទៅស្ទះយូរក៏បានស្ទះឆាប់ក៏បានមានន័យថាខាងក្រៅនៅដដែលទេតែគាត់ដូរតែខាងក្នុងដែរ ហើយរូបភាពប៉ុណ្ណឹងឈ្មោះថាជាការសន្សំបុណ្យអត់បុណ្យហ្នឹងចាកណៈពេលស្ត្រេសកណៈពេលមួម៉ៅហ្នឹងបាបអត់អាហ្នឹងថាបាបហើយបានធ្វើឲ្យកើតទុក្ខហ្នឹងកំពុងតែតឹងចិត្តកំពុងតែមួម៉ៅកំពុងតែក្តៅក្រហាយហ្នឹងឯងទោសៈនោះហើយបុណ្យនឹងវាទៅចម្រៀងចម្រះអីដែលនាំឲ្យសុខកំចាត់អតោសៈនឿយធុញទ្រាន់នឹងចេញមកវាមានអាចិត្តស្ងប់ peace in the mind អាហ្នឹងឯងដែលជាបុណ្យនាំមកនូវសេចក្តីសុខសំខាន់មែនទែនគឺផ្លូវចិត្តរបស់យើងហ្នឹងឯង យល់កន្លែងហ្នឹងងាកទៅណាក៏បន់ទេញ៉ឹងហើយឈប់សួរទៅបន់វត្តហើយមើលម៉ែឪគួរទៅអនាជាងឈប់សួរមកមានពេលមកមកវត្តហ្នឹងបើថាមានពេលនៅផ្ទះទៅវាឈប់ប្រៀបផ្ទឹមថាបន់ណាច្រើនជាងបន់ណាច្រើនជាងឈប់ផ្ទឹមទៅដូចញាតិញោមអ្នករលុយអញ្ចឹងទោះបីទៅធ្វើការបានប្រាក់ខែច្រើនក៏ច្រើនទៅបើនៅផ្ទះហ្នឹងបេះកាឡេបឈើលក់បានខ្លះទៀត ក៏ដាំតំណាំតំណោចក្បែរផ្ទះនឹងរួចផ្លែមហូបផ្លែអីចឹងដែរតែម៉េចបាទវាសួរសួរមកណាថាចេះសម្អាតបើពេលមកវត្តយើងមកធ្វើបុណ្យនឹងវត្តហើយនឹងធ្វើល្អនៅនឹងវត្តធ្វើល្អនៅផ្ទះតាមមកវត្តតាមបានបុណ្យដូចគ្នាឬមិនដូចបុណ្យជាធម្មជាតិតែមួយទេគឺសម្អាតផ្លូវចិត្តតែអារម្មណ៍វាផ្សេងគ្នាចឹងបានបញ្ញកិរិយាវត្ថុមានដល់ទៅ10មាន មានសិលវិភាវនាវិជ្ជាវចៈអបជ្ជាយនៈបតិទានបតានុមោទនាធម្មសវនៈធម្មទេសនាទិដ្ឋោជុកម្មវិញមានដល់10អានឹងគឺជាវិធីសាស្ត្រនៃការធ្វើប៉ុន្តែសរុបមកគឺសម្អាតចិត្តដដែលដូចញាតិញោមមានការងារធ្វើគ្រូបរៀនផងធ្វើអីផងប៉ុន្តែវិធីសាស្ត្រដើម្បីរលុយ ឲ្យលុយនោះឲ្យលុយនេះខុសគ្នាមិនថាវាអត់មានខុសគ្នាកាលណាវាចូលច្រកខុសគ្នាតែសំខាន់លុយនឹងសម្រាប់ការងារបានដូចគ្នាបុណ្យមកវត្តក្តីបុណ្យនៅផ្ទះថាបុណ្យនេះណាក៏ដោយឲ្យតែវាធ្វើចិត្តឲ្យស្អាតតែមិនប្រកាសថាឲ្យតែមកវត្តសិតតបុណ្យមកឆ្លោះគ្នាក្នុងវត្តក៏មានដែរចេញចាទៅធ្លាក់នរុណីណាលុយទិលរុណីណានោះជិតវត្តនោះទៅជេរព្រះវាមិនឲ្យតែមកវត្តសិលល្អណា
Chà răng mên bẹp bọn hướng thượng bạp bì nà thơ ấy mà bọn. Ôi chàng mà một bố sợ thọp sợ lạp kia cho. Chỉnh dây chẳng. Nâng ngày. À. Địch mà thà anh chàng thà. Bà mà nô dô lì xịt đây lỡ với ở trong bạch rơ thà tì nà tì. Vọt cả đói, ê nà cả đói. Địch mà dô thà. À đôi nhận nhôm vô tầm lấy này lôi để nhận nhôm trở ca chắc nó khả nội tìa ho đấy bọn việt miền đôi lôi bằng hở tìa ho tha bởi nhận nhôm đăng thá lôi tích cả đói lôi tràn cả đói việt sắt từ miền tầm lấy bảo việt đọc đà la cả đói mà rồi đà la cả đói ấy dân triệt thiệp tha ha sấp đà la hơi nằm mà rồi đà la nát lại chieng nát chán chieng tại bậc cõi từng pí vô tầm mui vô từng pí chăng á nấu pê để dân vô tầm lại bon bên tới dân chụp rơ thả na chăng mấy vô lên nhìn nhổm nó ngày nấu pê để dân vô thả say để chịu bon bên bọc cát chụp rơ thả anh nào bị chăng mấy nó ngày bàn tay bậc nông lẽ cả nã thả cái ao chưa tại mùi vì miền lẽ cả nã chừng ít á chưa tại mùi ưu tiên họ thằng ngày nắng miền bon nơi quạt á bên mặt đai dân chư chân dân sau chưa đâu muối từ mưa mai sân mình chẳng anh nói thử mấy anh dân chưa đâu dân miền chào na vì chỉ lẽ cả nãy chưa đâu tay bây dân lấy bán tao ná cái tao tao miền trăm bạch thà hà sâm anh vô tới cả đòm rồi bàn vô ấy chứ bạch chứ mày nè là người hay đôi khi miền đai phơi bát nè na nè rương nâng vì lòng bạn dồn nhẹ nhõm vì pro mình dồn thập báp cứ chịu vậy bịa thập báp vì mình chăm bách đòi thôi báp kế thế nhẽ nhõm cần định nực của quân kế nó có báp đấy chặt nó việc khó bát đấy nâng năng ai viên nơ lơ bon đã ประกอบ đòi đoi bản nhá tìm mối phơ đầm bay sầm át chặt khuôn ảnh anh đang bên dây pika phơ tiền á chỉ cà chè cha kẹ chè tận nè tì pí đầm bay át nô kro chia xong cả hạ tiền chân xong cả hạ tiền dân thử mơ tha tớ là nam miên túc để dân chui sừng cua môn anh nói đại bôn vào cọp đã đói bánh và nhà nó đôi chim đã thôi ba ấy phong mình vô ba chia sẻ hay ba về vào bữa tam ấy khác chia ca giờ cắm về bẹp bôn sầm lạp kê lui trọp kê bữa khóc nông cá mà nó bẹp bôn phơi cái mùi tiết bẹp bôn đừng giấy anh giấy nó có ba đấy nè giấy tôi kêu kê chư chắp chạ rốt kê đó rương bứt nó cứ chơi thành dây đó, nghe thôi cái khôi bị giao đó, miếng trăm bách tôi thơi dây đó, anh đang hát thao với chơi cắm, đọp ta mà nô cắm cất đòn ná có cung cuôn chuyện này anh, ấy mà nè ọt mau vặt hay thao ọt thơ bát mình thọp chuyện này anh kia, chúng ta khẩn ọt dây, mày nè, anh đang chỉ tu ba đại cọp bảy khơi, đo từ dương vô ba mình chỉ ba chân tới từ vô thầy nó miền này nam một liền ba liền mấy cái bên đâu không chặt à tức khăng khéo về liên ban là cái ai lệ xong bây tầm mê rô không riêng ca dưỡng chẳng đây bởi chư khăn ông côn bộ viên tôi liếp bị khéo không chia tới tôi chạy tham chô và vì tôi cũng chạy mê rô khăn ông côn bộ viên tôi mong tại chất ở tầm là át tiết vì tôi tầm miên ấy tô sạ vô tực ấy tôi liếng chế nhìn nhôm mà nó sọc tôi chạy ngọt chạy cái đau rồi vì khai tôi chạy nó miên thọm dây tôi cái đau chạy ọt vì thế giờ ta khéo ta vẫn là khăn khăn ông này anh đang bơ cao bị thực chất mê ta thực chất cả là ná tôi liên với mạch bán thế này kịch phần năng anh nhận ông nè phần năng chưa hả mười thế đấy và mạch đấy màu xu nít bàn lư
ណាមនៅនឹងផ្ទះហ្នឹងមានគេមកគោះទ្វារអញ្ចឹងបងដល់គោះទ្វារទៅមកទាញដើម្បីនឹងចូលទៅសាសនាផ្សេងហ្នឹងបងហើយដល់ពេលអញ្ចឹងទៅខ្ញុំកណានហ្នឹងក៏ថារឿងការកាលពីលើកមុនគឺគាត់ចូលសាសនាព្រះពុទ្ធយើងហ្នឹងណាប៉ុន្តែស្រាប់គាត់មានបញ្ហារហូតជាមួយគ្រួសារមួយប្តីប្រពន្ធហ្នឹងដល់ថ្ងៃក្រោយមកគាត់ទៅចូលខាងគ្រឹះសាសនាដល់ចូលទៅស្រាប់តែគាត់ហ្នឹងសុខក៏ដុំរមនាជាមួយគ្នា ហើយគាត់មិនមានបញ្ហាទេតែឥឡូវហ្នឹងគាត់កើតជាអ្នកដឹកនាំដល់ផ្សព្វផ្សាយអញ្ចឹងណាហើយគាត់ក៏មកដល់ផ្ទះខ្ញុំហ្នឹងគាត់និយាយខ្ញុំក៏បានពន្យល់ប្រាប់ថាសាសនាគឺដឹកនាំឲ្យទៅរកល្អគ្រប់សាសនាអញ្ចឹងមែនក៏ប៉ុន្តែគ្រាន់តែជាយើងដាក់កាន់ពុទ្ធសាសនាទាល់តែយើងរៀនឲ្យបានដិតដល់ហើយឲ្យ សិក្សាឲ្យច្បាស់លាស់អានឹងបានយើងជឿជាក់ខ្លួនឯងបានហើយបើយើងមិនទាន់ច្បាស់លាស់ក្នុងសាសនាយើងផងដល់គេទាញទៅយើងវិលទៅតាមនឹងហើយយើងអត់ច្បាស់លាស់បានន័យថាដល់អញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយប្រៀបធៀបអំពីការដែលយើងសិក្សានៅក្នុងពុទ្ធសាសនាហើយនឹងសិក្សាខាងសាសនាផ្សេងសាសនាព្រះពុទ្ធយើងគឺដឹកនាំទៅរកទីបំផុតទុក ដល់សាសនាផ្សេងដឹកនាំគ្រាន់តែធ្វើឋានសួគ៌ទេអានឹងខ្ញុំសូមជម្រាបអញ្ចឹងឲ្យគាត់ដឹងយ៉ាងទៅគាត់ក៏គាត់សង្ឃៈចិត្តនឹងបន្ទុះអញ្ចឹងណាសង្ឃៈចិត្តនឹងបន្ទុះទៅបានគាត់និយាយអំពីការសាសនារបស់គាត់នៅតរទៀតនឹងប៉ុណ្្នឹងឯងបងអឺបើយើងនិយាយអំពីសាសនាវាជាសេរីភាពក្នុងការនិយាយជ្រើសរើសអញ្ចឹងណាដូចជា មានបញ្ហាលើកឡើងធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យខ្មែរនៅតែកាន់ពុទ្ធសាសនាអីហ្នឹងក៏អាត្មាមិនចូលចិត្តឆ្លើយទេសំណួរហ្នឹងនៅក្នុងការដែលគេយល់ថាយ៉ាងម៉េចមកពីគេបានទទួលការនៅខ្មែរអាត្មាចូលវត្ថុ មានទីសួរអាត្មាថាធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យខ្មែរកុំចូលទៅកាន់សាសនាដទៃអាត្មាថាបើមិនយល់ទេគ្រាន់តែដាក់ខ្លួនថាជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាហើយមិនបានទទួលអ្វីទាល់តែសោះអាត្មាថាចូលទៅយេស៊ូវហ្មងទៅក៏បានដែរនិយាយនឹងមិនមែននិយាយបញ្ជោះនិយាយមែនទេព្រោះអី ព្រោះបើចូលទៅសាសនាយេស៊ូក៏បានរៀនអង់គ្លេសក៏បានជាដឹងខ្លះដែរជាជាងគ្រាន់តែដាក់ឈ្មោះថាជាកាន់ពុទ្ធសាសនាប៉ុន្តែប្រព្រឹត្តផ្ទុយ100%ដឺក្រេវាមានស្កររសជាតិអីបន្តិចហ្មងណាអត់ស្កលដល់នៅតែអីហ្មងអញ្ចឹងអាត្មាប្រៀបធៀបថាកុំអួតថាខ្មែរប្រមាណភាគរយកាន់ពុទ្ធសាសនាមិនបាច់អួតទេអានោះមិនបាច់អួតទេ 90%ហើយម៉ានភាគរយមិនបាច់អួតអាត្មាឧទាហរណ៍ជាមួយនឹងទាហានទាហរណ៍ថាទាហានយើងមានគ្នា20,000នាក់ប៉ិនអត់ទេអត់បានវឹកហាត់អត់ចេះច្បាប់ទាហានមិនចេះកាន់កំភ្លើងបោះប៉ិនចោះឈ្មោះជាទាហានអត់ហាត់អីបន្តិចផឹកដោះពោះស្អុយស្អុយឧទាហរណ៍អញ្ចឹង ហើយទៅច្បាំងជាមួយនឹងខ្មាំងគេតែ 5,000 នាក់តែគេហាត់ទាំងយប់ទាំងថ្ងៃញញុំគិតមើលអាចឈ្នះគេទេ 20,000 នាក់នោះលើកំភ្លើងតែមួយក្ដុងលេចអាចលេចនោមកហើយអញ្ចឹងមិនមែនត្រឹមតែខ្សោយទេវាបំផ្លាញទៅទៀតបំផ្លាញទាំងអីទី1ស៊ីប្រាក់ខែឥតប្រយោជន៍ឃើញទេទាហាននោះណាចំណាយសម្លៀកបំពាក់កាត់ឲ្យទាហាននឹងអស់លុយបោះប្រទេសជាតិច្រើនទៀត អញ្ចឹងអ្វីដែលព្រះពុទ្ធបង្ហាញយើងណាញាតិញោមមិនយកចំនួនច្រើនជាប្រមាណទេយកការយល់ដឹងជាប្រមាណអាវុធរបស់សាវករបស់ព្រះពុទ្ធគឺបញ្ញាអត់មានកំភ្លើងអត់មានស្អីទាំងអស់អាវុធសាវករបស់ព្រះពុទ្ធគឺបញ្ញាបញ្ញាបានមកពីអីថាបានមកពីការសិក្សារៀនសូត្រនិងប្រតិ
bạn ưu tiên hoa lâu lâu cho chúng ta chỉ nhận căn bổn sát nè phần đặc kỳ số thật ấy chỉ cô đã ấy chỉ tự đã để một phần trong ấy đã mà rồi nè kỳ hào tự dùng phe phần sát ớt chạy tổng ngọt ấy sẽ tâm miên tâm mà nè cho lại bán su bị đầm lầy mà rồi hay nâng mũi nâng vô mũi nè chẳng á chẳng việc lùm bạc từ này dây thà thương mạch nó nâng mà thà vì một bài thà thương mạch nó sầm khánh cứ vô sẵn đôi nơi ở mỹ mà chui ban tràn Islam khá nó có một sự đập thô mà sầm đánh đây họ ngày mà Islam á nè bị khuyên nát tầng dân Islam tí đấy hay mình trâm bà hai dân Islam tạc kà nà gọt mò của rục bút sát nà bóng ôn thảo cắt ca cho tổng ọ kì lê rộp an tại nó bê được gọt dô lạc bớt được gọt thay gọt chụp ôi ở chùm nưa sẽ gọt các bà gọt đi gọt thay gọt nâu thì sẽ lãnh bóng ôn tại kì mình rộp an gọt bố thì chùm nưa chăng đang gọt thương mạch tên đang thương mạch bố gọt rô bình lưu khơi nhói gọt tư chô ngợt bênh con tư nè anh miên nẹ khá vì vợ vì tôi gọt tư vật gọi mới gọt tư chơi ô chiêng đọc cho nằm chân phê cho nằm có tâm đập mà bàn tập pram khai ấy có tha có chụp tha luôn có chia sẻ ở lời đó thay bút đi có chia là tha Christian có một tha con tay mà nó để có rốt cứ bụt ấy có khơi mong có mơ khơi tha mà nó chỉ cho ra ôi tầm lấy bụt ọt trời còn tha lấy tôi là Christian kia này ôi tầm lấy bụt xôm bay tên nè căn bụt sana ôi tầm lấy bụt có ọt trời bụt ọt dùl chẳng hạn ban chỉ bệ sa mai sam put bằng sam đại thá vô tham mang pa sa tệ so mang pa sa tệ nẹt na khơi thô nẹt nô khơi tả thá quật sam khen dương từng oh khnề nâng miên tề ro bị thi bẩn yul ao yul thá phep lõ nay pe tôn miên bệ mật đạo bỏ phổ put nâng chiết ấy hai bị thi bát đại bát nâng chiết ấy hai tự tu ban chiết ấy nô pe manu paul tử nữ paul bị giỏi đại cao bị ca pro đại bát khôn ai nhái bạch bị na tiền nhá nhau tiền tới thế tìm tới mình nuôi dồi lắm, chẳng mang theo ưu tiên họ, dương để căn Phật Sa Sena rồi ngày nưng mình khóc vì côn để con tay của rùa bông mà đái, môn nó bông mà đái sập tới cột ói bỏ ấp mùi, bỏ mùi thằng côn nè, côn tư thay là sao bỏ ấp ní ơi là ó nè, côn đừng ban sợi dây xua sợi dây, tay bỏ ấp nưng bị chọp sao á, hay đó cột thay tao vừa che tầm ban sọc ấy sao được nhôm lực mình nhăng á, tích tao vừa chụp Panha nè, tích tao vừa chụp Panha nô. Đồ dưới xong xài ập ọp nâng ạ. Đồ dư dư tứ mà còn mình kê phép ta. Lụa bỏ ọp nâng ạ khi nhóm ạ khi mọi mà rồi ọt lụa. Khói mọi kia kia ạ ọp bì rồi. Khá tí kia ọp thập hẹm bọn. Nên anh tục thật xây. Tục ạ khi nhóm ạ nâng vị trí bỏ thọ bổ ràn. Nhóm vô tổ tăng ấy chân ta. Có lụa tử. Vì mình cũng nọt bỏ vi à. À rồi bỏ đầy dương rẽ xa đôi mình đang tha tầm lấy khăn ông nâng chỉ xây á. Vì mình đầm lấy cầm nọt bảo vì ôi tích mình prôm, ôi chẳng tích prôm à. Prôm bảo bằng về chào là. Bọn tay bảo sân bởi dương mình con sao chạm bạc mơ xếp tự khơi bệnh từng đông nó không nắng á. Ủ tì hóa nè. Xếp tự dương mình con sao chạm mơ tự xếp tự khơi như miệng bệnh bệnh tình năng ấy. Mơ bị khao át xa đấy. Vâng là chạm tự khơi miệng bệnh bệnh tình năng. Kê mà ôi mà mơn đó là lụ ọt. Ê ôi đọc mơn. Mình lụ thì. Bố ấy khơi đầm lấy. Chẳng đại tư tên bà mẹ con đã khơi tầm lấy thế hay hàm quạt mấy cá tư tầm mòn tớ. Tớ tớ. Chẳng tớ hay khuyên khơi sẽ chẳng một sạch mà quýnh. Gồm toàn tớ chẳng chung cá bạn gì khá nế. Tớ hỏi sao nó. Còn lộp lộp sẽ đọc YouTube hông thức. Chẳng có vô mô quýnh. Nơi mà rích vô mô quýnh chẳng á. Bên vô mô quýnh ọt đội môn tề. Vô mô quýnh khá nông lệ cả nẹ nẹ dồn. Hãy đón nẹ dồn lên là ổn á nhìn nhau. Đôi nẹ đầy miên côn sao bà cực khơi sất tầm mía ngọp. Anh đào chào dù á. Xong bây tập mình tôi thua ca khá là ổn miên sạch đây chia dìm khá là dùng chân tôi tự sốc với nhé. Tôi làm rịnh tư ấy đó. Hãy bọn có hà mình sẽ đáp. Có thể bệnh môn nâng tư vinh. Ôi sẽ đáp thầm bàn tầm đi nâng sân á. Tôi sẽ đáp chọp tớ. Còn miên sạch đây khá là hàn một bình cây càng ấy lên tư một hoàng cùng mà sức mấy. Tha thô nó quy miên bây giờ nha, xử mẹp chi vật dương, bây giờ dương chưa thể tục về chào chồng. Chẳng bao mình toàn dũng, mà mình chọn hà mê tự chọn. Tự chọn. Tự chọn.
bạn thấy cùng bật thì chị tấu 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 bạn là bạn sẽ đọc lên tấu mẹ nè bạn sẽ đọc lên tấu miền ở lùi ấy mẹ nè hay bạn sẽ đọc dốt chạm màu hay bấm dốt tế tấu tấu sru là tham ác sru pru nhiệt nhôm màu rồi có tấu tham ác đâu tập bắn năng tham ác khả năng bằng hai anh lâu tập bắn năng thế chẳng bằng ngày môn tham ác tư bởi riêng trong khỏi môn nâng màu nè nhôm mà nè cọt màu bì xìm riệp cọt màu thoáng cung tham ác nô stôn cọt màu thoáng cung cọt trong prap bìa bì khlìa cọt thá cọt khóa ô chiêng hà sập chân nằm hơi thlóng ô hà sập chân nằm chiêng đài có đặt đại khóa mình đây là thơ ấy tăng mình khơi đời khuôn ấy mình vô đời khuôn ảnh cái ai thơ ấy có thơ nâng tư đọc cua tư ấy tư sàn bên ọc ba chú nâng bà má này còn không hay bây giờ nâu chùm nương chân chân tết như mà ta chân phụ Christian này phụ Christian cái ai có rốt bệnh ta mũi ai đâu mơ mơ dương à nẹ mà chị bà nâng á nẹ đây mà chị bà nâng khả mòi phóng bệnh có tôm khiu phóng ta có hôm có phóng ta bong cái nhuông phóng thả sai là sao mà nâng thì say say tế hay tận năng hay đại phụ Christian cái mơ nghi nẹ căn phụ sát sát thả phụ nẹ căn phụ sát sát tận nẹ của rốt phụ ả rẹ xa tăng cái nhé dân thua khóc có kê sầm mây mà liêu lưng khóc đấy ai bật đâu ta chưa anh chăng chăng mà thật cho tôi xuống tôi cổ rụp tập rẹp mùi tóc móng tôi xuống phụ kê kia ôi cổ rụp ai xế nhỉ nẹ đẹp sụp mên tế nó nè kia ôi cổ rụp rẹp tập mùi ấy ai mơ dường ai khá là chờ bùa chùa khá màu à rẹ mình đăng thắt ai khá là thế ai sốt của họ rẹp là hốt dường nè có họ bệ sa ma sam put la hot sat ta nat thệ mê sa ra năng anyang vat tho da te chi ti phung ti ra lực របស់ khnyom prakarana mần mien lai put tho mê sa ra năng varang mien tae praput chi mchach chi ti phung ti ra lực da prasao របស់ khnyom prakarana e te na sacha vache ne doy pia sacha vicha ni na sacha khbot pro ang la hot cha khmoy che thveu nung a nên nãy có họ bây nhớ chương kỳ chẳng thà đấy nên chẳng hả sửa thì đấy còn máu hay chờ nữa à thôi ອ່າຖ້າຫຍັງໃດເຕືກໍບໍ່ຍົກກໍອັນລືວ່າອັນໃດກໍເຄີຍຂ້ອງນັ້ນນັ້ນແຫຼະອໍເນາະສດັບແດ່ອ່າບໍ່ແມ່ນແຕ່ນເຕືມະນຸດແດ່ມີຈົມໂຮດ້ວຍກັດຖ້າມາກຶດຖານຶກລໍແມ່ນເຈດຕາແມ່ນນະໃຫ້ປະປຸດມະນຸດນາກັນດະລຶງພະອົງກັນສະຫຼັ່ນຢີແມ່ນນະ Em khẩn phép tới thế ha, tới phép tới nút, mà đứa nâng với ớt sâu miên là reaction, ớt miên là feedback, ớt miên và nhà nhiên ấy ôi về khlắng á, đó chăng tới, có mình khai nẹ khlắng mà nè. Ấy mà đứa đây bà chăng, lô tài dôn á, tư chứ tu ai vậy? Bà cay đúng không? Mấy đó. Út tiêu ho đôi ưu rồi quay là ca sạp bạc, bà bốt tư khuôn ai. Ấy có những cựu thông này, kê cổ rút gót cho ra nữa. Ấy bó rửa sát mà bà mang đáy nó cổ rút gót tầng ọ. Gót bố đấy bà nó bố khăn ông là thịp xình. Bố bốt tư bảo khuôn anh, bố ông bảo bà để hà nư nu chung cao bố ông
thưa ở đây nó vừa hơi tư ở tức nó vừa xây xây nó còn nó thưa bằng người cái đắng thầm mà đá phụ sao mà nạ miền rất miền ấy ở cha nó vẫn ăn ở bay pon pram rồi pa để ha này bộ bột thưa lăng hot này tùm rôm tập pro quạt mùi bán á phân đọc pro quạt nâng mùi bán sơ quạt bảo man rồi nè hơi mình đâu bảo man đang để thọt tàu của rục quạt nâng á quạt đắc nam bàn được không quạt bây giờ bàn được không mình là cọ thì mình là cọ thì cọ này rôm chạm pe với liềm mũi ở vị trí ập chồi tập bàn được nâng ai tập ban chỉ đẹp chỗ mình nuốt đầy miên cũng nứt khuôn anh cứ mình nuốt nâng miên vị thi sắc nong cá cà pê sẩm đầy khuôn anh miên vị thi sắc nong cá bẩn dối nẹt đó đây dân chân ban nô nong ăn được cả tha sẽ thế đây sẩm đầy tha mình nuốt đai cẩm pu tất thệ miên nẹt chiang kế nè nà kì nhìn nhung đăng ấy mình nuốt đai cẩm pu tất thệ miên nẹt miên nẹt để tham gia tham mình nuốt miên nẹt chơn tất thệ chơn มนุษย์มันเซาละอ๋อนั่นแหละมนุษย์ได้กับผู้ตึดแทะไม่เนี่ยคลั่งเชียงเกย์คือเปรียบโพธิสัตว์คืออันนั้นคลั่งมองอันเนี่ยอภิการอันนั้นคลั่งนะมองคืออาเกมดอลอันนั้นคือคลั่งเชียงเกย์มองจังไห้บ้านจิตสมรจิตตาทัวไอ้ไห้ชีวิตอ๋ออ๋อตื่ออ๋อเมียนบอกเราเลยคืออัน the best คืออันมองthe best มอง bởi mình thấm bà hai kê đấy mình tự chật bà bồ sát đấy bồ sát ta hiên leo bóng ấy cứ hiên leo bóng chiêng kê ta tư ná tư chiêng kê họ đôi chê ca bộ ông ca chê chô thị bà miền nộp chẳng mình ơi ta bà bồ sát đang sờ lõ đấy nè khô chứ nè nhìn nhìn không bân mà nô hình chăng ta dốn khô bì dương xà mạnh thò mà đà chô thị bà miền nộp ca nộp bà bốt ca sạp bạ trả đấng á khẽ để cá smon chăng quật đập thôi yul hãy sầm rạch bao tử anh kia nếu ta không biết vị thi sa bồn yul ở châu tập ba miền nộp nâng từ rô bộ phật hãy châu tập ba miền nộp nâng cửa đất để chiết bao bộ phật dương này ba là mây mà có cột hay nâng áp bần nếu tình chẳng hãy quật mình pin chặt nâng bộ phật đi có ta bộ phật đang ban phải giao ấy được miền thượng ấy phong thàn chẳng thế bộ phật thì sát dương nâng à thượng ấy phong sáng thơ tế tổ bài xẹp xẹp thả chân tiết á châu tế bà miền nộp dương nâng nè à đất tế chết bọc bộ bột dương nâng nè hãy khẽ đề ca smôn chân năng hay nâng cót nâng mất sầm lành thân nìa bộ bố tớ nè cả tớ đây bần hà mà múc công hai anh tổ vọt nâng châu tế bà miền nộp à tây tế chết bọc bộ bột dương nè à nâng nẹn xóm thơ bộ bột phong hưng hưng đò bần ấy nhân nhóm cần mở phần đập bề muối bộ bộ tổ ngụt tức phần tay khe đại ca môn chân năng rơi cả lại ngụt tức nó có bài vọt nào ọt nói chân ngài đòi chết vọt mên tên bề ngụt tức nắng ngợp màu vinh máu phùng tổ sliệp bẹ lăng vinh nắng chạp sọ từ màu màu sầm lanh từ bông chạp đầy màu dương mà đòi chết ni hái mơ vọt khớ nhìn tông lết đó ọt từ tuyên là bốt đáy tiền giúp bốt, là bốt giúp bốt tiền sọ tiền. Thế cho mất sầm lánh á, được thà, được sạch sạc lắng á nè. Rồi chẳng nó chụp rơ, tùm nôn dù miên rương ấy mà con nó chết thảo anh ta. Tớ ớt tôn côi mô tôi khói ạ. Chỉ là thoáng cung khói ấy. Đó là tôi sạch đạp tớ. Mình nên nó về căn là tôn tớ về trâu chết. Chọp thô luôn tôi thoáng cung bỏ ông hay vô. Dù mọt từ chính chục bộ bạc bộ ông tiệt, khăn ông bộ bạc bộ ông tiệt. Hãy có sống búa nơi khăn ông xâm nạ bộ bột cả sắp bạc năng tài mạng đoàn. Chẳng nâu phê đai mình vô lưu dân đang thay tôi vây bởi chôn nơi mạch tế nhận nhau. Bên mạng nô hình chẳng cư chi mạng nô đài miên chùm hô khuôn ai. Bỏ sân bà sốp tiên ấy bàn hãy có năng ai miên tham mạng bộ trên bàn. Vô lế. Nâng này, mạng nô khăn khăn bộ ông tư bỏ năng hướng ấy. Hướng tham mạng nô năng mên ta quát đi, ta quát chân nha. Ta cót dôl, cót ách, bẩn dôl nẹ đó tí. Bạn, ấy nhận nhôm cha cha khá lạc, thầm ai có sở bài chất đấy, bạn sẽ đáp bẩn thầm đăng tư vô dôl nạ kế đấy, khá lạc. Vô có ạ đá cha chùm to hề. Mà nữ đề ách bẩn dôl kế bán, mà nữ cha chùm to, cha chungol, cha pro tế căm, cha miên chùm hô khá luôn ai. Khá nà, viêm tôn bà chô memory trâu ấy.
bị chồi tinh thần đi trấu phơi cà mòn ôi tiêu mà xin cầm chỉ tiêu bị khắng á nào bị lươn á đâu bị chồi cầm vị thi trấu tức cắt vị tổ proj từ bờ đời giờ lẽ mình là khỏe thế all natures have its beauty thăm mà chiết từng ót sốt từ miền sầm rọ bao vía còn tai mà nuốt tịch khnia để khán để ai mớ khởi nâng chừng menu là ót ngày ní ai à cọ ngày cày menu đại dương kết thăm sâu là ót ngày ní ai là ót ngày cày chừng mình tha bơ mình toàn đo ti bom phốt tế menu mình ai ôi tầm lay menu tha giang mạch ban bọc cọt tế nâng chừng bên nâng chót mà chụp to xong bên nâng chót lơ lúc khoác hạt xong mà chia sẻ vì đại chúng quân group ông nhìn ông bột bò để sạt phòng đài, bì mong là bồn bò. Xong ạ nằm mô tình